Andũ atatũ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, elĩ maikwata maũũmĩsye manene na ũmwe maũũmĩsye manini mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo kĩsionĩ kya Katũndũ kwelekela soko wa Mũtitũnĩ. Ayĩkĩĩthya mbange, Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, na ũla ĩ ngũsĩ ya metho nĩwaweta kana mbanga ĩsu yakonia kamota na Nissan mũthemba wa Maruti ila syakongana kyongo kwa kyongo na kũtuma andũ asu atatũ matiwa nĩ thayũ. O vala ĩngĩ waumya wĩtano kwĩ mateleva methĩwe me ngũnũ malelũnĩ. Caro Mũnywoki na maũvoo. Kamota kaa na kala kewetwa ta kekuĩte andũ ana na ndeleva wa katano kaumĩte ngalĩko sya Mũtitũnĩ kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kakongana kyongo kwa kyongo na Nissan mũthemba wa Maruti ĩla yelekele ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Ward Administrator wa Mumbuni North, Joseph Musyoki, nĩwe waĩkĩĩthya mbanga ĩĩ aiweta atatũ aa matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini vala yu maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Accident ilikuwa ya maruti na motorbike. Motorbike ambayo yenyewe ilikuwa imetoka pande ya Mutituni ikibeba watu watano, tukihesabu mpaka motor rider. Na maruti ilikuwa inatoka pande ya Machakos Town ikielekea Mutituni. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali na ambulance. Tumeita ambulance ikawachukua, ikawapeleka hospitali, na walikuwa wako mahututi, hawakuwa ati venye wanaweza ongea. Na kwenye maruti tumetoa mwanamke mmoja mwenye alikuwa ndani, lakini hajaumia sana, ni casualties kidogo tu, amepelekwa hospitali. Nake mũnini wa kivu wa kĩsio kya Kasinga, Fredrick Kitonga, nĩwaweta kana kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩwa mbanga ĩvinda kwa ĩvinda. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ mateleva na atwai ma mota kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ na kwĩthĩwa me ngũnũ. Kwetu tumeamkia asubuhi mbaya ambayo tumepata habari zenye ni za kuhuzunisha katika barabara zetu. Kwa waendeshaji wa bodaboda, tunaomba wafuatilie sheria zote za barabarani. Kubeba abiria akuwe ni yule wa kawaida, abiria mmoja, alafu waangalie jinsi ya spidi wanaotumia katika barabara zote. Ũmwe wa ene nthĩ kuma Mũtitũnĩ, Francis Musyoki, nĩwaweta kana kamota kau kekuĩte andũ aingĩ ũvathũkanu na mĩao, na o kavindanĩ kau aumya wĩtano kũla kwĩ mũvĩa wa malelũ kũmekĩĩa bumps kĩsionĩ kĩu no kana kũolanga mbanga isu. Ambapo motorbike ilikuwa imebeba watu watano, ambapo ni hatia, si mzuri kubeba watu watano, na tunaomba traffic wakuwe waangalifu sana kwa motorbikes, manake kama mtu anabeba watu watano, hiyo ni mbaya sana. Pia tunaomba hapa, hii area ilikuwa iwekwe bumps, tunaomba pia KeNHA wachukulie hiyo hatua ya kuweka bumps mahali hapa, manake ni mahali telezi sana na kumekuwa ajali mingi hapa zimekuwa zikitokea hapa za motorbike. Na pia tunaomba pia wale watu wa motorbike wakuwe waangalifu, ndio waweze kudhibiti hii maneno ya, hata ikiwezekana wawekewe flyover. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩsionĩ kya Katundu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.